Конген дох тань. Пока хохтун. Бахох. Я чам жуая. Китас хабар то мича худ разет. Ен дасат до. Обзор и ход. Раз мича буштишин. Раз. Буштишин. هذا كل يعبوا وثاني جدا هيك جينت لا روح تشاي ايوه وش هو شيء مش عبان شو يوم يجلس يفيش قطة إيش بيجي ألكسندر تيجا بانتر واتش أورا سونت إخبار بيك وعبانا بيج بارس كاز بيش بيج خيتريو Все, дойду. شو شو منو زريعك خويا شو تاني شو ميجي فكر خذها خشي أخوك سنتر إيجا أرجع هاي كويس إسلام إيه الواد إيش منو كاردون 10 سيفر هو تقنع لي في كاردون 10 سيفر هو تقنع لي ليه أول تمام حفظنا اللي شو صادق حاجة هون سويج ماتسون حضر على اللي رضعتوه исходный حكاكي هاي تحفة حين خايت بزونو على خايت Пантера 012 كتا بانتير 012 سيفر بانتير 012 بتري واحد مديتا حدوق واحد حواك سنتي مو بقى سياسين طير يعطيك هيك مصر هاي ديك دون خايت دون بانتير 12 سيفر بانتير 12 سيفر بكا عن مش داعي يعني четвертый ليه مش داعي ايش داعي صح هذا السياسة هاي منوتي اسوي что надо بس انت انا وش عمل ده شلون ايش هو ладу шо лево север ладу Камил дат дахоит центральный ешушин центральный Хоек старый, хоек массар четвертый канал, Балдир Бошбошин, массар четвертый канал, Хэш очень Бошин. Старый север. соседцу Старый север. еще глака сет мегадери алек милор Скорпион. Четвертый канал, да, 104 север Скорпион. Канал, да, локар канал, да. ду октя соучту октя соучту и три прием центральный уже وش هو كين بويش ميلو شو دلوقتي حامل ورا خيخنا بدون هنا седьмой и старые связи валом цевола жо хойхон старый север четвертый же хайха старый север пантера 012 север старый север старый север пантера 012 север старый север старый север старый север корона пантерша исходный валقين وات بوح ويقح ويولجات عدو دي با مو خيترون Диктатор, нормально. ну хорошо 27 север 27 север شو بود عبود شو شبه کاز بیچین دخو شو لیوخ شو شبه седьмой север седьмой старый связится Волсон старый север старый сейчас дакатча бо тейдолче дакатча бо хотенга хо бах седьмой смохи тро шег алчин жоплыш тейдолч кач хотенга хо бах четвертый канал 2 старый седьмой четвертый
Шаманов, Пуликовский, подкармливаемый нашим национал-предателем Завгаевым, не насытившись нашей с вами кровью, грубо, нагло, варварски, нарушив достигнутые Назрановские договоренности о прекращении войны, возобновили боевые действия. По их вине гибнут дети, женщины и старики, и не высыхают слезы ваших матерей. Наши действия направлены не против вас, а против вышеназванных палачей и убийц. Мы призываем вас не покидать места ваших дислокаций, не открывать огонь, прекратить движение на бронетехнике и в пешем порядке, установить связь с ближайшими нашими командирами по любым вопросам. При выполнении этих условий наши бойцы не будут открывать огонь по вашим позициям. Ваша судьба в ваших руках. Желаем вам вернуться домой живыми и здоровыми. Всем, кто перейдет на нашу сторону, гарантируем жизнь и беспрепятственную отправку домой. Генерал Масхадов. Сразу ваша невоспитанность выявляется. Сам иди, мужик. Меча дуй, северу. Северу, меча будет, объешь. Хейте. Можете номер 02. Меча будет, да? Хетта. Мелла Ханю или Чуа, вистрел север связь за уши. Хешуа, Пантера. Хэшу. Его очень функционировало. Хамилу. Мост 104 канал доложится пока. Пантера Нева. Пантера Север. Пантера Север. Между даешь бу, Тигр. ДК Ленина штурмуем. Алхамдулилlah. Делай, ну что ваш база я шучу. Мечу. Да, я снимаешь. Улли, он свободно передвижение. Там могут просто так здесь. Хайкамбо. Нохчи қонхи, бусул вежери. Ваймах там чувян керста мастах. Чувян керста мастах чува. Ваймахка батарея граились. Ладуалш, шуг хайкамбо. Лари ладуалш. Хайкам нохчи қонхи. Бусул вежери. Ваймах там чувян керст мастах чува. Вох штуахна милиции балах баганчна хайкамял до моссо темлочун царх Масхадовс. شو ميليتي بلا دهرن تعت بعنش دويل خات خون خطوام شو تبات ويتع بيجريدو دائما خير دو خطوام قو تمخ سمو دال شارز بو
توم сацебою чарц бо Завгаевцы, Тихомировцы, Шамановцы, Пуликовские, Лобовца, Иштхида. Целало царвай قومن تحلات توش يلو إزلا. цар цадيتو تخو يوها مسمعة царن دو حالت أم تبيش. نوخشي قام ديزرج موخت بيزرج. قومن مارشون يستيسرج. نوخشي دو كير حديث نرج. وانا خلي حسابي خنرج. شين جرزش تخيت جرزش تا جرزش تخيت يوخي دهيت. تخيت دعوت نرج هم وشوا. وانا غلط ستو بيل بيخ بات جرز هادي اللي تأول ضوء يترو دو حلوة ينرج انت إيروال قيل ديلي قودوريو الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سخليل حامد بواشي خير الله سخيس شو كنت تقول Hoş geldin. Do bir derste qeyti. O положение. Haza öz çık do. Maliya. Allahu akbar. Dal barta bu musu busul vecri. آمين الله أكبر De teşu şu tanti şun yamartu ya şun teşim biyakba ar ve Allah takantu at. Laqni ağaz qış deştek ona gushtu. Tiga sayurt sayitna ağaz qış bu teş naqta boş. Sa ama dat aş boş dedut on bat boş aş. Hara وين دال وايتنا وها سميشل والوها هزوغايو غاس قشطون بو زوغايس باتو طون بو غالا وشوح باتا هين شوت غالا بيربو جيمسا بيربو ارغونا بيربو هر جيمسا وجنت يا ابو جيمسي غاس كنت تيش بات غاس قيبو بخي شاشمدو ميشادو هوتو تان الجينا مصوري اوني مصمتي شبانا ابو اللي تربوش بات غاس شن تي صدقوا تي حالاته خذ شيء مثل واعي اي بوش بدال يهود اغابو حني ثقنا يا مرتويا فيتن قامون يحشتو اربلابات الله اكبر الله اكبر الله اكبر يا يقول عديدك خليها الله أكبر سيرو بوشا 545 هو شموده انتوا عايزين تعوق شموده بس واحد قال يجوا ارجع يلبطل يجوا يجوا ارجع يلبطل تيتنك واخي كروتش توقع هو تيغش ذات شكون وجه كيدنا حاجة وشا حول تحت خيتي حلاول إزغاس خيتي حقوق غلا ورن ميل توي أن تحولش ديخش ما تمير حط لق حدوش فدق حدريان اللق بيش زودري بات يتخنا نوبات يحنا نوبات حميتشر بالله حون سنترالني شيسنا تاجنا إزدون بوع قي واتل خيتي حون حميتشر هو حدانا أنا وغالي عندو حدانا أنا غالي نيو وحدانا أنا حدي بيجي حنين هو دي هو ما بو إسلام شو عاش إيش باش حنا تغلى ديك دوش طريق ديس قميل دات يخينو قويتر دوه حاولي انتي حلتلاش ولا حوج عرف ارا ولا تا تدو شو مالك فتنا مصو مع ابو شنقيتي شو ليخ ما ليخ مصو مع ابو قيتل شو ها عجل يجري جنبولات بيبولات خصبولات نقاسن شن لغلاخ غالة تشيرنا ريتشير заводской старопромысловский متشاش دادغ مسمع ابوشن مسان يا задача еще هونخ ساعه يال توش ساعه داور وشوات или زوجا بو قح داور دوچر دد или ويا حوز دو خوچر ساعه داور وشوات هونخ ساعه يال وردادين حيح شخ دالات لقع بوم شيء تعني خوش دازري ما قاعدينك تعني قوش دازري بينا نجرتا شونا ريدنا درغا ايش تعني يرشي اتياتي غاسقي هو غالح شو قوز دغبو ارح داقا حنوخ شو بوش بقى سيو حديش واسط صلت ليش وي حو ملت لاني حو تان ملت ليش موت حو تان موت حق ليش ويتا حو بلغ هاو انا حو تان هم انا بل بغا نشخر بو
دام دوش بانش خربو أحو موت حق وانا حون خلا مهيت يوز ماو خيتنا هين أحسن ميل دي شيء حون ديك ما حون ميلو حون ميلتو ميلتو مصو خينا رازني غلر وان غير غلر جيزري غلر حو جيزري هو وحون حينا ما أو فكتيسكي حقوق يناو غيتي إذا استأجر حون حينا إذا حطيبني حنت لله ناس اللي حقوق اللي هنو حن تلاقي فجأة أروى للث أتكبر شاولا سيرين حول حجازيون ديسبيتن تاني جانيش أروى للث حن متكبون شورت فيديو غير مواد أروى للث نجسنا صلح تخسون ديسبيتن حقونا هو دواء الله أكبر تبعي اسم شنو بش بتري جاي يوشتات يات ها بشوال تبدا سوداي بوش بلت يوشتات إنز دات بلت تقدر ابيست دي بيجي دوبار هندي ذا مسلك وش هيغل دول ده قوي او خيط رباط مو بقى مسلك وش هيغل مسلك وش هيغل دول ده عندهم ده مزلك وش هيغل دحل عشانك انت دهم ذات صيد شو وقت انا قصته مزلك وش هيغل دحل عشان دهم ذات سنة بيلي خيل دالوري وين قيش فيك قيت سلوجر زابر ياتشن شنو شو شاش دول شو عطان زابري خيط شو مصلك دوشن قيت شو Не, Кавказ не может доложить, потому что нет связи, нет, ничего у него нет. Все, базар окончен. Короче, я на вас батарейки не хочу. Хорошо, Азаря. Пантера, пантера, пантера. سير ثاني خزي سير خش تعوي بس سنة راجش خشت قبيش خشت نطير كسي هذا برصة Заря, удан, дали, сама. Заря, ладу, шуса. Заря, ладу, удал, информация, лома. Аргон, 021, 4. Я долго свена, опа. Владение там, или табукля. И лупина. شيء واو هبا Хорошо. خشوة خشوع وداو خزي مصر مش عوي газоль где ты газоль Черноречи, да? Черноречи. Нет, Черноречи, вернись в Черноречи, Вот это там Черноречи. Вон второй заход делай, там же второй заход делай. Вон он. Сейчас как момент. Сейчас над нами что-то. Как метка? А? Бар, снимать. Снимай, когда он видит, потому что ехал от Черноречи. Вот чудес он, говорил, ты чудес. Вот там второй сверху идет. Где? Хатус меня звучат. Вот душ.
Это нужно, потому что... Вот, видишь, от пулемета бьет. Veel tam naar een volleybal. Mekker maar dat. Hou aan. Zo liefst weer te dat. Had je zo'n chute afstand zijn bier dat. Maar niet langs. Turtje. Kуда дальше? О, надо, там такой. Бабы, пирожки. Майор,来呀，来救我，没力，来救我，来呀。那谁穿的还欧洲社会呀？咱别去穿的。Jag ska åka också. Eh, han vill Ja, köra. jag tar till er. Han vill köra. Man kan aldrig det. Да, четыре, он вот, пошел. Ты что, Ладык, говорит? Тут что-то уж, халящий. Вот они сейчас оба будут бить. Чернореческий, лес Йона, тигр. Вот сюда, до чего есть, что ли? Вон сейчас, один пойдет. Оба пойдут, вот сейчас оба. Один сюда. Похож, надолго. Quả siêu quá là. Второй выходит оттуда. Вот он, второй, видишь, как высоко, а тот вообще под столбами он ушел. Ой, куда гинчил, я сразу хочу было. Вот еще. Давай, Гинц, давай. Докко, ты не вовремя пошел. Сех давай, такая ла, сех давай. Давай, го хочу то урион, давай. Вот эта часть над нами пойдет. Давай, Алло, эта часть над нами пойдет. Что ты колдовод? Сейчас он прям над нами пойдет. Позал ходовод. Долго чуешь, что? Долго чуешь, что? А я
عليه حين شو بس حدا вот он пустил 4 ракеты. Сейчас этот тоже будет бить. دوكو حوالان تقدر دوكو يا حوالي يا سي حوالان حوالان دوكو شيخ ودي حسي حوالان حوالان ترى ندعو احتار عشتو ورموي зачем Турция عايزين جوردا ليستر Почему? Почему? قطع متر А курс не бина зовется чутё. Дерби. Это и крокодил. Вот он второй, еще один пошел, вот. Вот, пустил тоже. Алей. 6-8 ракет пустил. Черноречие, ё хочу. Все, Черноречие опять. Вот он сюда идет теперь. Вон он сюда идет. حتعلش يا Но они стоят на сторону. Это какой сторону? Пулемет. Ху сторона? Боже, а вот та сторона. Кикало? Где Кикало? Не Кикало, а Гуэра. Гойсти. Гойд. Ну там, где пруды. Он мы полетит. Что ты говоришь? Он колапает. Посадки, да. Ты чья часть? Могу, хают пердем, шада. ما بغيت حيوط بيت يو هذا ما هو بينش تعبان ما بغيت пускай он горит этот город. Микрофон включен на меня. Юрий. Аллаху Акбар. Аллаху Акбар. Да, мола. Allahu Akbar. لا تبال. آمين. Accent. يعني قاعد. Accent. Accent.